Teď máš 300 úloh, víš? Thank you.
ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಸದಾಯಶ್ಚ ಹರಿನಾಮ ಸಹಿತೋ ಬಲೈ ಆದರೆ
je u toho auta předtím, já ti řeknu.
kdyby jsi takovou zpastnou přijel do práce.
A je to hlavní. The cinnamon bark. Cinnamon bark proceed to remove the cleaning. Mm-hmm. Cleaning. Island people very hard people. The island people living with the very hard people. Island people poor job there, coconut leaves, cinnamon and fishing. Pěkně mu to dá, že jo? To bude chtít něco určitě, nebo ne? To nevím to. It's used for the roof, two pieces, two pieces, the roof, 1 year guarantee, after change, 1 year after change. Yeah? Yes, not come in the water. Yes, come in. Thank you.